Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Septembar 2025. Buidbaror hóbor estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Tóile cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Butidongot Bangla sim estemal gorédde ítararé sim gosái dibolla elan goijjé Mog hátiyar dóijje dé dhái. Yukerein edde Afganistánot modot gorá foredde yíanolla Rohingyaré dito de bajetor undu 15 miliyon foijjonto homi giyói buli hoiyé WFP. Hóboror tafsil. Myanmar Arkan State ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhái edde Military Councilor dormiyanot mazé hámla ókkol soledde yíanolla edde Arkanor 14wán foijjonto town Military Councilor kobzat mazé nái dé yíanor zoriya internet talukoré bondó gorí di félaiye dé yíanor fúañtiyoré endilla Butidong elakar kessú kessú zaga ókkolot mazé Bangla simor internet fadde yíanolla buli Rohingya ókkole Bangla sim estemal gorí bidecót asé dé endilla egna gucthí ókkollói talugot gorí aiyér dé yíanolla gelde 16 taríkot mazé Rohingya ókkoloré Bangla sim estemal gorédde iínoré bondó goríbolla edde Bangla sim estemal goróiya ókkoloré Bangla sim gosái dibolla Mog hátiyar dóijje dé dháiyor torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimot mazé Arkan State ot Mog hátiyar dóijje dé dhái edde Military Councilor dormiyanot mazé hámla ókkol solat asé dé yíanolla Rohingya ókkolottún háite loite becá beci muckil óigiyoi dé yíanolla manúic ókkole bidecót asé dé endilla egna gucthí ókkollói taalukot gorí kessú thiañ foicár modot faito dé endilla rastaré yó ehón Mogor dháiyor torfóttun bondó gorí di félaiye buli hoi kessú manúicor torfóttun Arkan Tribunot mazé zanaiyé. Yián óiye dé Arkan State or report. Bangladec Cox's Bazar refugee camp ot mazé Rohingya ókkolor nirafot edde morjada endilla insaniyotor modot ókkol din bodin homi aizar goi dé yíanolla camp ot asé dé 12 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol duk fadde yíanor fúañtiyoré endilla Cox's Bazar elaka ó hóraf endilla hómkir mukabelat mazé foóñiccé buli hoi camp ot mazé ham gorédde endilla kessú private NGO r torfóttun international agency r hañsé hoiyé dé mozin zana giyé. 2017 salot mazé Bormar decítta Rohingya ókkoloré Bormar zalem hókumotor military ókkole insaniyotor hélaf zulum edde genocide gorí Arkanor bacinda Rohingya ókkol Bangladecót mazé 7 lak foijjonto Rohingya far gorái diyé dé úntun ehón bariyóre 12 lakor uore foijjonto óiye dé yíanor fúañtiyoré endilla ehónor thaimot mazé Yukerein edde Afganistánot mazé yó larái ói duk fadde endilla manúic ókkololla buli duniyair modot diya foredde yíanor zoriya Bangladec Cox's Bazar refugee camp ot mazé Rohingya ókkololla buli duniyair bajet dito dé úntun 15 miliyon US dolaror uore foijjonto homi giyói dé yíanor fúañtiyoré WFP r hañsé asé dé bajet iín loiyóre aiyédde November mac foijjonto Rohingya ókkoloré furafuri háiddo diyaiyé dé óileyo Bangladecottún 173 miliyon foijjonto bajet hom asé dé iín loiyóre mukabela gorá foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Endilla aiyédde December macottún lota WFP r bajet furafuri bondó ói zaibói dé endilla hálot becá beci dahá zar buli hoi WFP r torfóttun gelde haliya boyannama ekkán nelaiyé dé yián mozin zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.